Хаһан даҕаны мин поэт буолуом диэн, суруйааччы буолуом диэн баҕара санаабат да этим. Этэллэр этэ профессордарбыт, дьэ бу суруйааччы үлэтин курдук ыарахан суох буор хаһар үлэтигэр майгылыыр диэн. Ону мин этэр, саныыр этим, итэҕэйбэт этим, хайдах бу суруйааччы манна үчүгэй үлэ, үрүҥ үлэ буоллаа диэн. Буор хаһар үлэтигэр майгылыыр. Оттон дьэ кэнники бэйэм үс жанрга үлэлээн киирэн бар дьэ өйдөөтүм. Бу буор хаһыам этэ мин саха хара үлэни элбэҕи үлэлээбит киһибин. Буор хаһыытын хаһыам этэ. Оттон дьэ бу үс жанрга үлэлиир диэн улахан биир өттүнэн сылаалаах ити киһи быччыҥа сылайбат, сүрэҕэ сылайар быһыылаах. Уонна өссө дууһата кыратык сылайан ылар быһыылаах. Оту суруйа олорор кэмҥэ улахан дуоһуйан ылабын. Дьэ сылааргы сылааргы тоҕо мин суруйа суруйуом Атын үлэҕэ учууталлыы да сылдьыам этэ, мин удьуор учууталбыт биһиги. Учууталлаан оҥойор айахпын ииттиэм этэ. Ол гынан баран дьэ суруйбатахпына ол хатаныа суох курдукпун. Ону чахчы этибин ээ, миигин хааны улахан буруйдааһын это наказание өскөтүн дьэ бу ручкабын быдьаан ылан кумааҕын быдьаан ылан олохтугу да суруйма диэн этэллэрэ буоллар дьэ мин өр буолуом суох этэ дии. Мин чорботон туран аан маҥнай поэппын. Дууһам дьэ дьиҥнээх поэт дууһата быһыылаах. Бэрт кыраттан ити мин долгуйабын. Таах ити чааны уйаҕас киһибин. Таах бэрт кыраттан дууһам ыалдьар, бэрт кыраттан дууһам үөрэр. Уонна уонна бу дьэ айылҕаны көрөрүм олус айылҕаны таптыырым бэрт айылҕа тутур сылдьарбын. Кини көрөрбүн даҕаны Гена о бу чыычаах көтөр саҥатын истэрбин, тыас уугунун истэрбин. Миэхэ көннөрү тыас буолбатах, көннөрү саҥа-иҥэ буолбатах. Элбэҕи санатар, элбэҕи этэр. Олох элбэх санаалары уһугуннарар. Ити саамай сүрүн миэхэ тиэмэ да тиэмэ көрдө, ол киһини кытта кэпсэтэн, бу киһини кытта кэпсэтэн тиэмэ көрдөһө бардыбыт дии. Суох, мин тиэмэ көрдөһө барбаппын, мин хааман барабын. Дьэ тиэмэм ол буолар. Уонна этэбин дьэ буолуо хайдах ол дьэ ол киһини бараҥҥын кэпсэтэҥҥин дьэ билиэх тустаах. Ол киһи билэрэ иһин биир это билэрэ буолуо мин билбэппин көрбүтэ буолуо атын олоҕун оҥордоон. Информация ылыахпын сөп. Ол гынан дууһатын миэхэ эппэт. Хантан этиэ? Эн дууһаҥ кистэлэҥин миэхэ барытын кэпсиэҥ да. Кэпсээмээри олораан билэбин кэпсиэҥ уо. Ол курдук.